Лаша чупӑвӗ авалтанах ҫӗрме пуянсен киленӗҫӗ шутланнӑ. Ҫакӑн пек тупӑшусем паян та илӗртӳлӗхне ҫухатман. Тӗнчере анлӑ сарӑлнӑ спорт тӗсне чӑваш ҫӗрӗ ҫинче хапӑллаҫҫӗ. Етӗрне районӗнчи Василий Чапаев ячӗллӗ лаша завочӗ хӑй ипподромӗнче пысӑк ӑмӑртусем ирттерет. Формула-1 авточупу мар та тапӑртатса тӑракан утсен кӗҫенӗвӗ, такана айӗнчен тӗпренсе юлакан чулсен шӑкӑртатӑвӗ ирӗксӗрех чӗрене пӑлхатать, юн выляма тытӑнать. Чаплӑ ӑраттихинчен куҫ илмесӗр еплерех сывланине те асӑрхаса ҫитӗнтернӗ ӑйӑра хӗрӳ ӑмӑртӑва тӑратма теветкеллӗх, чӑтӑмлӑх, унтан та ытла ӑшӑ кӑмӑл кирлӗ. Тихине илме тоже халь не время ӗнтӗ ман, ну просто вӑл ӑйӑр килте тӑратчӗ те, постарел, эп ҫавӑн мӗнепе ӗнтӗ, ну ватӑлчӗ темелле ӗнтӗ. Ватӑлни ӑна мӗн тӑвиччен эпӗ ӑна мӗн туса ӗнтӗ производить туса тиха илтӗм-ха унтан. Халь тихине уйӑрнӑ 5 уйӑхра, 5 уйӑхра уйӑрма юрать. Халь тихи килте тӑрать, ҫавне ӳстерсе ҫавӑн пек желани пур-ха тата ӑна ӳстерсе ҫавӑн пек илсе ҫӳресшӗн. Хуҫине кура выльӑхӗ юратса пӑхмасан, кӑмӑл иккине туймасан инҫе кайма ҫук. Тутарстанранах ҫухрӑмсене кӗскетсе Чӑваша ҫитнӗ Диля Галимзяновӑн улттӑри Лучидорӗ Шӑкӑртан таврашӗнче ҫитӗннӗ. Хӑй лашасене тимленӗ ашшӗнчен вӗренсе юлнӑскер 12 ҫултах янаварсемпе пӗр чӗлхе тупнӑ. Тен, ҫавӑнпа ӑна ҫитекенни пулмарӗ те кӑҫалхипе тӑваттӑмӗш хут йӗркеленӗ ӑмӑртура. Малти вырӑнсене республикӑри лашаҫӑсемех тивӗҫрӗҫ темелле. Валерий Красновӑн Ливерпуль логӗ те, Анатолий Каргинӑн Гамлечӗ те Патӑрьел таврашӗнчи ӑстасен аллинче ӳснӗ. Ака-сухаран пӑрӑнми пурӑнакан чӑвашсем чӗлхесӗр янаварсем пӑхса ӳстерме ӑслай тупнӑ. Етӗрне районӗнчи Сӑр хӗрринче вырнаҫнӑ лашасен завочӗ паянхи кун та ӑратлӑ лашасем ҫитӗнтерет. Йывӑр саманара та ӗҫӗ-хӗлне сӳнтермен предприяти витисенче паянхи куна ҫӗре яхӑн ӑратлӑ урхамах. Вӗсене чикӗ леш енне ӑсатма ҫитӗнтерекен завод ҫак ӑмӑртӑва малашне тата та вӑйлӑрах ирттерес шухӑшлӑ.